Мерекесі басталды қыздардың. Мә, әлің күшті кен аякөш. Аякөш қоймады. Гүл бер маған, гүл бер маған. Андай сонда қыздар болады, гүлді сұрап алады. Мен гүл бермін, гүл алып жатқанмын. Негізі ойыншық алып береді қазір, сосын гүл алып беремін деп ой болмап еді, нағыз қоймады, гүл, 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 гүл деп. Аякөш деп. Кіре ғой Аяна. Бүгін бізде күн салқын. Қыздар қазір қалаған ойыншықтарын алуға баратыр. Маған да гүл бермедіңдер деп қырғын шығарып жатқан бала. Бере салыңдар осыған гүлді. Кәне қолына гүл ұстап алды ма? Мен қолым сұра алмай жатырмын. Біздің қыз гүлін ұстап алып осындай ойыншықтарды жақсы көреді ғой. Айкөсе қорқып тұр. Айкөсе бар. Саламатсыз ба? Рахмет. Айкөсе қасына тұр. Ангелио қасына тұра ғой. Біз холодильник көріп жүрміз. Холодильник алу керек болып жатыр бізге. Ей қыздар мынандай, аякөш мынандай, ақ екі есіктік ақты ұнатып жатыр. Анүлік сұрын ұнатып жатыр. Бірақ бұл қымбаттау бізге. Бізге кішкентай сүйкімді холодильник болады. Тоже күшті холодильник екендеу, иә. Үйлерінде телевизор жоқ та екеу мәз боп тұр ғой телевизор көріп. Күшті ма қыздар телевизор? Yeah. Телевизор көрмегенде ғой біздің қыздар. Үшін біз осылай. Жа, гүлдерің қақта машина тастап кеттіңдер ма? Yeah. Шым холодильник қарап жүрміз. Қыздарға ойыншық іздеп жүрміз. Бөбе, оның кеңіз. И олар обязательно осылай мороженое жегісі келді. Аха, рахмет. Негізі мына коктейльді алғысы келеді. Ала салыңыз, рахмет көп көп. Жүріңдер қыздарке. Ой, бүгін мейрам деп қыздарға бәрін бергісі келіп ағайлары. Ау, сыйлық аламыз енді, иә. Жүр, абайлаңдар, бүлдірмеңдер үстеріңе. Бір ойыншыққа келбек ұнамады, енді басқа жерге барайын деп тұр. Білмеймін, не іздеп жүргендерін. Ішінде косметикасы бар ма? Үйі. Осындай френчик алдым. Күшті ыстық болып тұр екен прям. Свежий, міне пакет болған кетті ыстық. Ангелик жеймін деді. Сразу вот бізде ангелок бірінші қатты жақсы көреді. Қылыш аласыңдар ма енді? Сегізінші наурызға қылыш аласыңдар ма? Үш бастайды қалай. Ана мороженоның үстіне жағылмасын ангелок. Ойбой, мынаның үш басы бар екен. Күшті істеп қойды. Мына еще не алып едім, дауыс шығарады ау деймін. Әртүрлі дауыс. В общем, қыздар өздеріне ойыншық таңдап жүр. Білмеймін. Сағат істейтін ба? Ішінде заттар бар шығар, сағат істеуге болатын. Даже не знаю. Комментарийда бізде бәрі біледі. Бірден айтады. Мынау не нәрсе білесіздер ма? Осындай көп нағара неше түрлісі тұр. Думалағы, жасылы. Білмей жатыр. Анау не? Бомба сияқты тұр. Иә? Сосын, сосын не істейді ол? Шашпаш. Сатушы қасымызда жоқ, сұрайын десек. Міне қыздарға 8 мартқа папасы сыйлық әперіп жатыр. Анүлік осындай кухня ма, бірдеңе алды, білмеймін. Аякөш боянат. Біздің аякөшқа боянатын нәрсе болса болды ғой. Негізі ана жерде сумочка көріп тұреді әдемі. Кейін боянатын деді. Аякөш Анүлік еще мынандай көзіне көретін ба, бірдеңе алды. Үйге барғасын дұрыстап сіздерге көрсетеді екеуі. Айкөсе молодец, бірақ ойыншық алды. Папасының ақшасын ойлап десе. Еще Алихан алды күшті машина. Міне осынша ойыншық алып шықты. Алиханның ойыншығы біз бәрінен де қымбат болды ғой. Мә, оның мейрамы емес, оған не жоқ десе, иә? Қыздардың мейрамы. Папасына бір машина алдырды. Негізі папасы қыздарға алып берем деп шыққан, кірген ғой. Шылап Алиханды алдырып алды ғой машинасын. Қазір сіздерге үйге барғасын көрсетеміз. Бірақ ше Алиханның машинасы күшті екен. Өзің ойын. Өзің ойыншығын, Алиханның ойыншығымен ойнағың келіп кетеді екен. Мен басқарайын.
Асқар ойнайсың ғой, бірақ Әлихан бермейді шығар ешқайсымызға. Әлихан ұйықтап жатқанда ойнап аламыз ғой. Қазір сіздерге көрсетеміз үйге барғасын. Бізде бүгін күн жылы. Холодильник аламыз деп шығып, біз қыздарға ойыншық алып кеттік. То есть папасы аламыз деді ғой енді 8 мартқа. Ем нандай ойыншық алды, ойыншықтан обзорды осы жерден бастап кетек, қыздар уже бұларды ашып. Ол күшті көрініп отыр міне іші. Сіздерге қазір көрсетемін. Анелек қозғамаш қолыңды. Міне. Мынаны өшім қозғайсың, мынау өзгереді. Барлықтарыңыз білесіздер ғой, біз кішкентай кезімізден бар ғой бұл ойыншық. Осындай ойыншық алды, тағы да ойыншық алды бұл қыз. Біз әжемізді күтіп тұрмыз. Әжелерін күтіп алды сабақтан. Сабақтан деп бұл ғой, жұмыстан. Әжелерін жұмыстан күтіп алды. Анелек, сол сыйлықты әжеге бере салсай подарка. А мен ойладым бермеймін деп айтады екенсің. Рахмет, өзің ала берші. Маған айтты, ая қос бекер, нана аласың ба деді, сосын мен алдым. Қазір сізге асып көрсетеміз. Аха, енді мен сіздерге аударып берейін. Короче. Аякошқа қандай ойыншық аласың деді папасы. Аякош өзі таңдады. Папасы айтты, басқа ойыншық қарасай деді. Аякош ә-ә деді. Папасы айтты, сенде бұндай бар ғой, басқа ойыншық алсай деді. Аякош ә-ә деді. Сол мен осы ойыншықты алды. Аха, ойыншық болғанда косметичка ғой. Косметичка дей ма? Косметика, то есть. Біздің Аякош косметикаға тоймайды ғой. Но гүлі. Өзі сұрап алған. Папа маған қашан гүл бересің? Папа маған қашан гүл бересің? Папа маған ана гүлді алып берші деп. Вау! Бұның деген әшейін гүмпейіп тұрған коробкасы. Вау! Айкоси, күшті екен ғой сен, иә? Неге сен косметикаға тоймайсың? Тоймаймын. Косметика жақсы көреді. Мен айтам, Аякош Құдай қаласа өскен кезде андай бояндыратын болады шығар. Бояндыратын не дейді? Визажист па? Салон. Салон болады шығар осылай. Міне, мына көзге жағатын екен, сосын помадасы үшін алды осыны. Помада жағатын. Біз үнемі осындай неше түрлі саламыз. Гүл түрі бар, домалақ түрі, түрт бұрыш түрі, бірақ осындай. Именно боянатын. Айкоси өзінің жаңағы подаркілеріне адал. Күрең подаркісінің бәрі осындай. Үшін өзіңе ұнады ма подаркің? Енді өзі таңдады, енді үлкен болсын, кіші болсын осыған. Қасынан тағы тәтті пәттілер алды ғой. Бірақ осыны алам, осыны алам деп. Негізі әдемі бір сумочка көріп тұрады, білмеймін, оны алмаймын, осыны алам деп. Осындай подарка алды. Ал достар, мен де өзім таңдап алдым, папаға айтып, нан жана сіздерге көрсеттім, я бұны бірінші алдым. Ал енді мына дәнемді көрсетейін. Бұны мына жерін басса жанады, өлең айтады, мына жер бітіп нан шығады. Осындай кухня таңдап алдым, Анелек. Осылай бөлек-бөлек тұратын кухня екен ғой. Мына коробкасының өзі күшті ғой, иә? Ал мына кухнясы мынандай екен. А, ішінде ыдысы бар ма еще? Мында кішкентай ыдысы бар екен ғой. Оқая. Үлкен қыз болсам да осындай алдым, осындай неме ойнағым деп жүрген кухняны. Иә. Үлкен қыз болса да осындай ойыншықтар алды. Бұл бізге бөпе, бірақ алы кісконтай. Жарайды, ойнасаң ойнайды деп. Беті анық қалады екен ғой. Ішінде ыдыстар бар екен, иә? Иә. Ойбай, күттай ғой, мына ыдыстар сенің қолыңа іліне ма? Кішкентай. Кружкасы, кружкасы. Тарелкасы, мына кружкасы ғой, кружкасын теріс қойып жатсын. Тоже стакан. Кружка емес қой, ішетін ба? Бүйтіп тұрсың. А,
кружка емес екен ғой, бұл не бұл напитка ма, бірдеңе ме? Напитка. Мынау екен ғой кружкасы, екі тарелкасы. Енді сүт. Ойбай, сүтінің күштісін ай. Милк дейді. Сосын болды ма осыған ыдыстар ма екен? Пеші бар екен. Әсел пешім. Микроволновка екен. Тамақ жылтатыны бар екен ішінен. Анамдарыңыз. Жақсы бұл таң. Азында бізге тамақ жылтып бересің ба? Енді Құдай қаласа. Мына да ашылады екен. Ішінде ана пирог тұр. Пирогтың суреті. Түй, нәшкалдарының күштісін ай. Ба, ішін қараңыздар. Күшті ғып істеп қойыпты ішіне. Сосын тағы мынау да ашылама, мынау духовкасы ішіне пирог пісіретіні, пицца пісіретіні. Мынау да ашылады. Ол жерде тартпа сияқты ашылады шығар, ана люк. Или ашылмай ма? Қой, ашылмайды шығар может. Ашылады. Ойба, мынау да күшті екен. Қой алады ма, алынады ғой? Алына ма не? Алыну керек қой негізі, жарайды, өзің асықпай ойнайсың. Жалпы ойыншығы осындай. Ангелектің өзінің неше түрлі куклалары бар, соларға енді шай тамақ беріп ойнайды. Сабақ оқып болғаннан кейін бөпе болып. Ұнады ма өзіңе? Иә, қатты. Біз мына коробкасын артына қойып қойдық, айтпақшы, өстіп артында тұрады екен ғой. Иә. Міне, енді күшті болды. Иә? Жинақы әдемі. Вот енді күшті болды. Осылай тұрады екен. Осы ангелектің алған ойыншығы. Итоп бұны асығып. Қазір айтпақшы, біз Алиханға да күшті машина алдық. Біздерге оны да көрсетсін. Мына алынады екен мынаны. Мынаны алынады екен. О, таңға шығасайтын болдың ғой енді куклаларыңа. Әнілік енді бір екі сағат ойнайды да содан кейін аякушқа береді ғой. Аякуш үшін алған ғой негізі. Көп ойнамайды. Батарейка салу керек иә. Батарейка сала ма не бұған? Иә, сосын басады, сосын андай ән айтады ғой. Қай жеріне батарейка салады? Білмеймін. Давай онда батарейка салып ойнасай бірден. Қай жерге салады? Білмеймін мен де. Ал достар, сіздерге бір қызық көрсетейін бе? Осы ғой иә, батарейкасын қостыр жаңа біз. Иә, мына. Бірақ құлақтарыңызды жауып отырыңыздар. Дауысы жаман екен. Өзі өшеткен сосын. Өшекті жанына тұрған өшекті. Асты. Үйде өзі өшеді. Мән, құлағым ауырып кетті ғой. Не деген дауысын ау? Үйде мынаны қоспайсыңдар ғой дауысын точно. Алиханды оятатын сияқтысыңдар ғой. Достар, менің алған сыйлығым осы болды. Маған қатты ұнады. Сіздерге мама папаларыңыз қандай сыйлық берді 8-ші наурызға? Комментария жазып кетіңіздер. Не, Алиханға осындай ойыншық алдық. Негізі қыздардың мейрамы, білмеймін, Алиханға не машина алғанын, папасы өзі ойнағысы келіп алған ау деймін, осындай машина алдық. Жақсы екен бірақ. Қазір сіздерге көрсетемін қалай жүретінін. Өзіме де қызық болды ғой, өйткені күшті екен. Билеп жатыр ғой мына машина. Өзі өстіп айнала береді екен. Еще гелі бой бірден бұзылмайды ше. Күшті екен. Осындай. Өшім Алихан мәс.